Jatrapur thanani police tei Sonamura thana police ni thansa chaitokmung bai Laltila amchaini khoroksa phekmani baniya khlainani nogo raid khlai ha bisingni khurui tikhlaikha kaisisa drum sidi kwran. A drum bisingni naitugwi tikhlaikha 794 kg sidi kwran. Asalni patimungno twiwi kokno sakha Jatrapur thanani OC. Haino hai phekmungni manwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha Jatrapur thanani police tei Sonamura thanani police. Abo hai kheno asalni patimungno koktwmani bisingtwi sai mankha. Sangrong horo huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Sonamura Laltila amchaini khoroksa phekmungni baniya khlainaini nogo raid khlaiwi ha bisingni khorwi tikhlaikha kaisisa drum bisingni sidi kwran. A drum bisingni naitugwi tikhlaikha 794 kg sidi kwran. Yang tei khaksa phaising hwnkhe a salono Melaghor thana amchaio tongmani kwbangma sidi buphang bwsa tanphaijakmani koktwma. গতকাল রাত 12টার পর আমাদের কাছে ইনফরমেশন আসে, huge quantity of গাঞ্জা স্টোরেজ আছে একটা বাড়িতে। অ্যাকর্ডিংলি ইনফরমেশনের ভিত্তিতে আমরা ওই বাড়িতে রেড করি। রেড করার পর টোটাল 11টি ড্রাম, 11টি ড্রামে 794 কেজি গাঞ্জা আমরা মাটির নিচ থেকে কুড়িয়ে উঠাই। এবং ওই যে হাউস ওনার, হাউস ওনারকে আমরা অ্যারেস্ট করি এবং একটা specific case register হয়, ওই কেসে উনি অ্যারেস্ট হন। কোনো বাধা বিপত্তি আছিল? মাটির নিচে তো উঠানো অনেকটা কঠিন, বৃষ্টির মধ্যে সেগুলো মাটির নিচে খুব কষ্ট হয়েছে সবারই। কে কে আছিল স্যার আপনার অফিসার? সেখানে যাত্রাপুর থানার অফিসার্স, এসডিপিও এবং সোনামুড়া থানার ওসি। কয় ঘন্টা টাইম দিছে স্যার? রাত্র 12টা থেকে ভোর 4টা পর্যন্ত। Abo hai kheno hasteo salbrumno phekmungni manwi manthokmani patimungno twiwi sinai nuknai lukurokni bisingo achaijak dal bidal swngmung. A salni patimung bai tei kebode kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitukmungo ongkharjak Jatrapur thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.